Bir zamanda bar eken müellif bala masallar yarışınıñ teşkilâtçıları işlerini qabul etmege devam eteler. Bu yıl başlanğıç sınıf talebeleri içün yarış üçünci kere keçirile. Kiçik yazıcılarğa öz masalını uydurıp, soñ onı multiplikatsiya ya da teatr sanalaştırma yardımınen canlandırmağa teklif eteler. Elbette, bu iş ana-babalar yardımınen ola, çünki Bir zamanda bar eken yarışı qorantanı meraqlı icadiy protsess altında birleştire. Bu yarış, bilesiñ, bütün qorantanı bir yerge toplay, bütün qorantanı birleştirte, qartbabalarnı, bitalarnı, analar, babalar torunçıqlarınan, balaçıqlarınen beraberlikte bu masalnı yazmağa, menimce, beraberlikte ve birlikte iş, o qorantanı quvatlı yapa. A devlet neden başlana? Qorantanen. Bala kendini kerçekleştirmek içün icat ete, yaratıcılıqnen oğraşa, maneviyatqa ıntıla, bilgilernen paylaşa ve bu mevzuda ana-babalar örnek olmaq kerek. Ve bizim yarışımız, bir zamanda bar eken yarışımız, yarışımızda balalar öz ana tilini nas bilgenini, ana tilini nas sevgenini köstere. Masalnıñ mevzusı serbest, çünki balanıñ hayalları sıñırsız. Esas şart, işler qırımtatar tilinde yazılmaq kerek. Teşkilâtçılarnıñ fikirince, bu yarış tek genç istidatlarnıñ taqdimini degil de, balanıñ şahısını inkişaf ete, em de ana tilimizni ögrenüvine büyük isse qoşa. Sayğılı ana-babalar, ocalar, bizim yarışımızda iştirak etiñiz, balalarıñızğa qol tutuñız. Çünki masal masalnı yaşatsañız, aqiqatını yaşatacaqsız. Masal yarışına işlerni iyünniñ 25-ne qadar yollay bilesiñiz. Finalistlerni professional ustazlarnen körüşüv bekley. Olar masalnı canlandırmağa yardım etecekler. Bundan da ğayrı, ğaliplerni büyük bala bayramı ve qıymetli bahşışlar bekley.